Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хресчен ҫуракине хатӗрленет. Паянхи куна республикӑра пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 48 000 тонна ытла хатӗрленӗ. Вӗсенчен 80 проценчӗ кондициллӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче пилӗк авари шута илнӗ. Вӗсенче виҫӗ ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, улттӑн аманнӑ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен яшсене хӗсмете ӑсатмалли тапхӑр пуҫланать. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫара каясран тарса ҫӳрекенсен тӗлӗшпе 12 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Чӑваш Енре инфляци 5,8 процентпа танлашнӑ. Ҫавна май апат-ҫимӗҫ 5% ӳснӗ. Унсӑр пуҫне ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, экскурси, страхлав пулӑшӑвӗсем хакланнӑ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен ирттерекен канашлура пӗлтерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ хальхи вӑхӑтра ҫӗршывра тавар ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫавна май хӑш-пӗр апат-ҫимӗҫ хакӗ мӗншӗн ӳснине тӗпчеме ыйтрӗ. Пӗлтӗр Чӑваш Енре ял хуҫалӑх продукцине ҫителӗклӗ хатӗрлемен. Апла пулин те ку йывӑрлӑх кӑларса тӑратмалла мар. Апат-ҫимӗҫе ытти регионсенчен те кӳрсе килме пулать, терӗ Михаил Игнатьев. Культура министрӗ Вадим Ефимов республикӑра Раҫҫей юррисем фестиваль мӗнле иртни ҫинчен каласа пачӗ. Мероприятисем Ҫӗнӗ Шупашкарта, Элӗк, Куславкка, Канаш тӑрӑхӗсенче иртнӗ. Унта Чӑваш Енре пурӑнакан 3000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин ака уйӑхӗн 15-17мӗшӗсенче Шупашкарта энергетиксен ассоциацийӗн конференцийӗ иртес пирки пӗлтерчӗ. Ун чухне хӑнасем Чӑваш Енри электротехника предприятийӗсен хӑвачӗпе тӗплӗнрех паллашма пултарӗҫ. Олесь Русаков, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫураки валли кӑҫал хуҫалӑхсене 20 пин тонна удобрени кирлӗ. Ҫуррине яхӑн туяннӑ та ӗнтӗ. Ҫӗмӗрле, Улатӑр, Тӑвай районӗсем палӑртнин 12-19 процентне ҫеҫ кӳрсе килнӗ. Вӑрнар, Елчӗк, Куславкка тӑрӑхӗсем малта пыракансем. Республикӑри хуҫалӑхсене минераллӑ удобренипе ытларах Чӑваш Енри продовольстви фончӗ тивӗҫтерет. Пӗрлешӳсен ӑна туянма укҫа ҫитмест пулсан фонд удобрение аш-какайпа е тыр-пулпа улӑштарма пултарать. Ҫӑмӑллӑхпа республикӑри чылай хуҫалӑх усӑ курнӑ. Продовольстви фончӗ ҫак мелпех ӳсен-тӑрана хӳтӗлемелли хатӗрсене те сутма пултарать. Сӑмах май, кӑҫал Чӑваш Енре 47 пин те 846 тонна тӗш тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсене акмалла. Пӗлтӗр кӗрхи культурӑсене 72 пин гектар акса хӑварнӑ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, калчасем япӑх мар хӗл каҫнӑ. Халӗ хресчен ҫуракине хатӗрленет. Хӑш-пӗр хуҫалӑхсем паян тесен паян ҫураки пуҫлама хатӗр. Паха вӑрлӑх, удобрени, ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсене чылай малтан янтӑланӑ. Техника та ҫителӗклӗ. Паянхи куна республикӑра пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 48 пин ытла тонна хатӗрленӗ. Ку кирлинчен 101%. Вӗсенчен 80 проценчӗ кондициллӗ. Улатӑр, Комсомольски тата Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗсенче ку кӑтарту япӑхрах. Ака-суха ирттерме республикӑра 7000 ытла топливо, 1400 тонна бензин кирлӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнче хальлӗхе кирлинчен 35 процентне ҫеҫ кӳрсе килнӗ. Пӑрачкавпа Елчӗк районӗсем ыйтӑва татса панӑ та ӗнтӗ, топливо ҫителӗклӗ туяннӑ. Ял хуҫалӑх производствинче машина-трактор паркӗ тӗп вырӑн йышӑнать. Хальхи вӑхӑтра республикӑра техникӑн 88 проценчӗ хире тухма пултарать. Тӑвай тӑрӑхӗнче вара лару-тӑру япӑхрах. Мӗн пур техникӑн 54 проценчӗ ҫеҫ юсавлӑ. Олеся Русакова, Республика. Ҫуркуннехи шыв-шур вӑхӑтӗнче республикӑри лару-тӑрӑва тӗрӗслесе тӑрас тата гидротехника хатӗрӗсене юсассине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хула тата район администрацийӗсемпе видеоканашлура сӳтсе яврӗ. Республикӑри мӗнпур муниципалитетра ҫуркуннехи шыв-шуртан сыхланас тӗллевпе ятарлӑ комиссисем йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне вӗсен ӗҫ планне ҫирӗплетнӗ. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсене инкек-синкекрен сыхлама вӗрентнӗ. Республикӑра пурӗ 687 гидротехника сооруженийӗ. Вӗсене тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Пурне те муниципалитет пӗрлешӗвӗсем ҫумне ҫирӗплетнӗ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра алла яхӑн гидротехника сооруженине тӗпрен юсамалла. 2014 2015 ҫулсенче вунтӑваттӑшне ҫӗнетме шутлаҫҫӗ. Ыттисем пирки те манмаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ятарлӑ проект хатӗрлемелле. Чӑваш Республикин чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Вениамин Петров каланӑ тӑрӑх, кӑҫал Чӑваш Енре ҫынсене ҫурхи шывран хӳтӗлес тӗлӗшпе ҫичӗ ҫӑлав станцийӗ, пилӗк инспекторсен участокне тата 664 техника хатӗрленӗ. Ейӳ тапхӑрӗнче 3000 ытла ҫӑлавҫӑ сыхӑ тӑрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев шыв-шур вӑхӑтӗнче ҫынсен хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерессипе уйрӑмах муниципалитет ертӳҫисен тимлӗ пулмаллине астутарчӗ. Ҫӗршыври тӗрлӗ хулана хӑвӑрт ҫитме май пултӑр тесе патшалӑх ятарлӑ программа йышӑннӑ. Самолет тӑкакӗсене бюджет шучӗпе саплаштараҫҫӗ. Халӗ калӑпӑр Шупашкартан Самара тата Ӗпхӗве вӗҫме май пур. Чӑваш Енри транспорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал Ӗпхӳ Шупашкар рейспа вӗҫекенсен йышӗ 200 ҫынран иртнӗ. Ҫак самолет Пушкӑртран килнӗ. Шупашкара вӑл 2 сехетрех ҫитнӗ. Автобуспа ҫула тухакансем вара кун пирки ӗмӗтленме ҫеҫ пултараҫҫӗ. Вӗсен Пушкӑрта ҫитес тесен ҫул ҫинче 12 сехет ирттерме тивет. Ытти хуласене ку рейса ярасси килет. Мӗн чухлӗ пирӗн пулаҫҫӗ пассажирсем. Эпир паян бюджетран, Раҫҫей Федераци бюджетӗнчен, республика бюджетӗнчен билет хакне ҫуррине пассажирсене саплаштаратпӑр. Билет рать пулсассӑн 9000, вӗсем ҫуррине анчах тӳлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑш направленисемпе пассажирсем пирӗн каяс теҫҫӗ, эпир малашне ҫак маршрутсене уҫма пултаратпӑр. Ӗпхӳ тата Самара хулисенчен Шупашкара пӗчӗк самолетсем вӗҫсе килеҫҫӗ. Унта 9 пассажир вырнаҫать. Паянхи кун билетсене интернет урлӑ та электронлӑ майпа туянма май пур. Хаксем 1700 тенкӗрен пуҫласа 2700 таран. Шупашкарти аэропорт ертӳҫи Александр Жирнов пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки вӑхӑтра Ӗпхӳ хулине тулли самолетсем вӗҫсе каяҫҫӗ. Каялла та ҫавӑн пекех. Республика кӑларӑм валли Светлана Рекимова, Регина Кубайкина, Антон Вовк. Иртнӗ канмалли кунсенче 5 авари шута илнӗ. Вӗсенче 3 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, 6 аманнӑ. Пуш уйӑхӗн 30-мӗшӗнче ирхи 7 сехет тӗлне Канаш районӗнчи Уҫырма ялӗ ҫывӑхӗнче пысӑк инкек пулнӑ. Honda Accord ҫӑмӑл автомашина юпа ҫине пырса тӑрӑннипе кювете чӑмнӑ. Водитель йывӑр сурана пула больницӑра вилсе кайнӑ. Ҫумӗнче ларса пыракан пассажир вара вырӑнтах пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Тепӗр инкек Шупашкар районӗнче ҫӗрле пулса иртнӗ. Фиат Браво автомашина хуҫи ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнманран кювете чӑмнӑ. Вӑл самантрах вилсе кайнӑ. Ҫумра ларакан ҫынна больницӑна ӑсатнӑ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен яшсене ҫара ӑсатмалли тапхӑр пуҫланать. Саккунпа килӗшӳллӗн сывлӑх тӗлӗшӗнчен тӗреклӗ те ҫирӗп, 18 ҫул тултарнӑ каччӑн тӑван ҫӗршыва хӳтӗлемелле. Хӑшӗ-пӗри вара алла повестка илсен те чӗннӗ вырӑна пыма васкамасть. Сӑлтавсӑрах пӑрӑнса ҫӳрет. Пӗлтӗр ҫакнашкал ҫамрӑксен тӗлӗшпе 26 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Каччӑсем мӗн авалтан ҫӗршыва хӳтӗленӗ, салтак пӑттине тутанса курнисем яланах хисепре пулнӑ. Юлашки вӑхӑтра вара ҫара каяссинчен тарса ҫӳрекенсем нумайлансах пыраҫҫӗ. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 12 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Виҫӗм ҫулхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан 4 ҫын нумайрах. Раҫҫей Уголовлӑ кодексӗн 328-мӗш статйипе килӗшӳллӗн ҫакнашкал ҫамрӑксене 10 000 тенкӗрен пуҫласа 120 000 тенкӗ таран штраф тӳлеттерме пултараҫҫӗ. Иртнӗ ҫул 26 ҫын тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. 2012-мӗш ҫулхинчен 6 ҫын нумайрах. Вӗсем Патӑрьел, Канаш, Улатӑр, Шӑмӑршӑ, Елчӗк тӑрӑхӗнче пурӑнакансем. Чӑваш Республикин ҫамрӑксен патшалӑх премийӗсене илме документсем тӑратас тапхӑр вӗҫленсе пырать. Ыран ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче комисси юлашки кун хутсем йышӑнать. Хальлӗхе унта 20 ытла ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсен авторӗсем Шупашкар, Ҫӗрпӳ тата Канаш районӗсенчен. Премие ҫамрӑксене 1996-мӗш ҫултанпа наукӑри, техникӑри, производствӑри, литературӑри, культурӑри, искусствӑри, вӗрентӳпе воспитанири, ҫамрӑксен политикинчи, ҫавӑн пекех журналистикӑри, сывлӑх сыхлавӗнчи, тавралӑха хӳтӗлес ӗҫри тата спортри ҫитӗнӳсемшӗн параҫҫӗ. Халиччен 92 ҫамрӑк лауреат ятне тивӗҫнӗ. Преми виҫи 50 000 тенкӗпе танлашать. Шупашкарти иккӗмӗш шкула республикӑри ҫамрӑк тӗпчевҫӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Унта регион шайӗнчи конкурс иртрӗ. Хальхи вӑхӑтра шкулта вӗренекенсем мӗн тӗпчеме юратаҫҫӗ? Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Говорит, показывает Москва. Так, так, толкай, толкай, говори, говори. Конкурса пурӗ 165 ача хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кашнин ӗҫӗ хӑйне евӗрлӗ. Лена Новоселова сӑмахран конкурса питӗ тӗплӗ хатӗрленнӗ. Ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле вӑл 8 уйӑх хушши кашни ир шӳтернӗ вӑрӑ ҫинӗ. Ҫак апата ҫинӗ май ҫемье сывлӑхӗ ҫирӗпленнине асӑрхарӑмӑр, тет вӑл. Ҫамрӑксен ӑс-тӑнне, шухӑшлавне хаклама аслӑ шкулсенче вӗрентекенсем килнӗ. Пӗрремӗш тур иртнӗ хыҫҫӑн тӗпчевҫӗсем хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарчӗҫ. Шкул ачисем хӑйсен пултарулӑхне уҫӑмлӑрах кӑтартас тесе тем тума та хатӗр иккен. Хӑшӗ-пӗри гигрометр ҫиппинчен парик ӑсталаса тӑхӑннӑ. Леша Шумов вара хӗвел пайӑркисемпе ӗҫлекен батарейӑсем хатӗрленӗ. Ку енӗпе ӑна физика предметне вӗрентекен пулӑшнӑ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Мария Шоклева, Сергей Рябчиков. Чӑваш Ен наци радио паян республикӑри кашни ялта, кашни чӑваш килӗнче янӑрать. Радиоитлекенсем журналистсемпе тӗл пулнӑ май интереслӗ передачӑсемшӗн тав тӑваҫҫӗ. Ку е вӑл темӑна уҫса памашӑн ятласа та илеҫҫӗ. Хальхинче акӑ Чӑваш Ен наци радио кунне ирттерме Вӑрнар районне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кайрӗ. Паян пирӗн ӗҫтешсем Чӑваш Ен наци радио журналисчӗсем Вӑрнар районӗнче. Ҫапла майпа вӗсем радио 5 ҫул тултарнине уявлаҫҫӗ. Эрнесерен тӗрлӗ района тухса хӑйсен итлекенӗсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Ҫӗрпел ялӗнчи Мария Баюкова. Чӑвашла калаҫакан радио уншӑн чун уҫҫи. 90 ҫулти кинемей хӑйӗн пурнӑҫне сӑнлакан сӑнӳкерчӗксене кураймасть ӗнтӗ паян. Темиҫе ҫул каялла суккӑрланнӑ вӑл. Анчах пурнӑҫӗнчи кашни саманта чӗринче упрать. Шкулпа сывпуллашнӑ каҫа савӑнӑҫлӑ та ӗмӗтсемпе тулнӑ куна хурлӑхпа аса илет вӑл. Шӑпах ҫак кун вӑрҫӑ тухнӑ. Тӑватсене бомбить тунӑ ҫапла. Ай-ай, ярмарка арҫынсем. Так военкомат ӗҫлет-и, ӗҫлет. Пӗтӗм арҫын военкомата вӑрҫа кайма. Иккӗмӗш курсра вӗреннӗ чухне ӑна тӑван шкулне ачасене вӗрентме чӗнсе илеҫҫӗ. 3 ҫул ытла чӑваш тата вырӑс чӗлхи урокӗсене ертсе пырать Мария Григорьевна. Вӑрҫӑ вӗҫленсен тепӗр хутчен педагогика институтне вӗренме кӗрет вӑл. Ӗмӗр тӑршшӗпе шкулта ӗҫлет хӗрарӑм. Анчах уроксем ертсе пынипе ҫеҫ ҫырлахмасть. Районти радиоҫыхӑнӑва йӗркелесе пырать, ялта 70 ҫынран тӑракан хор йӗркелет. Ҫӗрпел ушкӑнӗн ячӗ чылай ҫул республикипе янраса ҫеҫ тӑрать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Антон Вовк. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.